nyei mbleiv domc daaih, mbleiv jiex nzengc daaih, gaanv taux zanc jienv daaih. Ga'naaiv jiex daaih, siang, siang daaih. Lorqc mv buatc wuov, norm naaiv hlo mingh naaiv, norm hlo mingh aqv, naaiv yaac faix diqv dien mingh aqv. Naaiv horpc se lorz naaiv gauh hlo dien, naaiv zuqc dorh jienv naaiv mingh lorz. Ok hnangv nor, laengz zingh oc, laengz zingh mangc jienv oc. Daaih da'nqaang daaih mangc, ok. Mv nzunc mingh gaanv hei loh maaiz jaa deix ga'naaiv wuov, mingh ndau domh hei maaiz deix jaa deix ga'naaiv. Maaiz deix ga'naaiv, maaiz naaiv. Hnoi maaiz daaih hlo liuz nor zuqc dorh naaiv mingh daaux nqaang mingh lorz horpc nyei. Se nor gaatv cuotv daaih liuz se daaih, gaatv cuotv daaih faix nyei liuz mv hlo liuz nor dorh naaiv mingh lorz. Se nor paaiv ba'laqc naaic ndongh ba'laqc camv cung mingh nor daaih lorz maiv zeiz dorh jienv mingh nor, duqv dorh haaix nzangc yaac maiv hiuv daaih, maaiz daaih mv horpc. Baac maaih mienh nor haih mangc duqv hiuv nyei lorqc mbuo. Daaih lauh lauh zoux nzunc nor daaih hnangv zinh ndaangc loc zoux jienv douc nor jangx duqv deix lorqc. Ih zanc aengx gox daaih wuov yaac mv maaih jangx-fingx daaih kouv. Zoux haaix nyungc yaac mv jangx, zoux haaix nyungc yaac mv jangx. Gorngv waac gorngv baac la'kuqv mi'aqv, mv jangx yaac aax. Kouv gauh lorqc, gox daaih naaiv gengh se maiv dorngx gorngv nyungc loh. Qiemx zuqc lunx hnangv. Gox daaih gengh maiv lamh longc yietc deix aqv. Qaqv yaac ndortv nzengc. Liemh wuom-baengh yaac koi mv duqv hopv maiv. 70 ong naaiv, yie gorngv daaih nyaiv gau lorqc, nyaiv gau mbuo lorqc. Maaih deix naaic 80, 90 mv baac daaih henv gau lorqc. Yie ganh naaiv mv maaih qaqv, yie ganh naaiv benx butv baengc waaic. Wuov buoz yaac i bung buoz zuqc paaix liuz za'naaic mv henv yaac aax, yaac aax yaac mv henv aqv. Daaih qaqv yaac daaih ndortv nyei njiec lorqc, daaih mv hnangv mienh wuov henv lorqc. Daaih doz baan mienh mv baac mienh henv nyei, mbuo ganh mv henv. Mbuo ganh wuov piex, ziangh daaih piex, ziangh daaih sin hei, sin zaangc hei gau liemh, mv maaih qaqv. Mv hnangv mienh wuov ziangh duqv maaih fangx zeiv longx deix, maaih sin zaangc maaih qaqv henv deix. Naaiv maaih a'qaqv loh, zoux gau mv hiuv duqv zoux nyungc nor. Mv baac zinh ndaangc lunx maiv maaih deix nyei lorqc. Ndongc mienh hnangv daaih qaqv muonc nyei, mv baac maaih deix nyei, zoux duqv deix nyei. Ih zanc gox daaih za'naaic, mbuo aengx gox daaih aengx qaqv aengx muonc daaih liuz daaih yaac mv maaih henv yaac mv maaih dorngx henv yaac daaih kouv gau lorqc. Laengz zingh lorqc, gorngv deix plaaix jienv naaiv bun meih mbuo muangx. Liuz gorngv daaih maiv horpc tov guangc nqoi, tov zuiz tov guangc nqoi. Liuz mbuo ganh buatc nor mbuo ganh mangc, buatc hiuv duqv gorngv wuov gengh ziangh duqv hei gau, ziangh duqv maaih a'qaqv nyei mienh aqv, daaih ziangh daaih faix nyei, aiv nyei. Hnangv nor laengz zingh oc, laengz zingh gaax yie daaih mangc. Taaih taux daaih, taaih taux naaiv domh hei daaih loh. Taux domh hei daaih lorz daaih deix ga'naaiv mangc gaax. Yiem haaix mingh beiv, taaih lorz mangc gaax yie haaix. O, yiem 16 naaiv, daaih lorz naaiv buatc aqv daaih. Yiem ndau deix dorngx lorqc. Yiem naaiv, daaih lorz gauh nor. Naaiv camv baac lorz mv benx buatc, mv buatc maaih. Buatc yiem haaix ndau mv benx mv hiuv. Lorz jienv mingh dangh mangc gaax. Nor laengz zingh. Lorz duqv daaih, lorz gau lorz buatc daaih mv jangx zuqc ziux jienv bun meih mangc. Jangx zuqc ziux bun meih mbuo buatc, mv baac yie lorz daaih dangh daaih buatc ninh gorngv zietc nyei, baqv naaic zietc gau. Hiuv duqv dangh mangc gaax haaix naaiv copv duqv bieqc maiv. Laengz zingh gan jienv daaih maah. Naaiv maaiz daaih copv horpc nyei, zietc nyei, mv baac ninh mbuo, hnangv daaih ninh mbuo daaih zuqc zoux daaih hnangv nor zietc nyei, dongh norm. Naaiv daaih i norm fih hnangv, norm nangv maaih norm ndaauv orqc naaiv. Naaiv daaih nzaaux gau duqv norm nangv nyei. Nangv nor horpc loh. Zuqc longc i bung nyei. Zuqc longc i norm nyei. Duqv norm nangv duqv norm ndaauv naaiv nzaaux gau mv jangx mangc. Ok nyei. Aengx mangc jienv mangc gaax oc, mv baac zoux. bieqc hnangv. Wuov mv faaux loh nzuonx naaiv. Daaih. Gorngv jienv loh. Ui, dingc mv jangx zuqc lorz niuv nyungc. Mv nyungc dorngx nor zuqc lorz dongh niuv nyungc. Niuv jienv nor ninh, meih yietv topv bieqc meih yietv baeng ninh ndaauv daaih. Wuov nyungc se daaih haih duqv hnangv zanc mv duqv, yie jangx la'kuqv mv lorz. Lorz mv nyungc daaih aqc gau ga'sie. Mv baac topv jienv aqv, mv hiuv duqv jienv jienv fai seix mangc gaax. Laengz zingh gan jienv daaih mangc oc. Zoux daaih hnangv nor hietv jienv liuz zuov taux ninh, ninh hitv deix ninh nqaai daaih nor, yie daaih wuov daaih bungx wuom mangc gaax. Bungx wuom gorngv mv cuotv nor daaih maanc guon naaiv. Gorngv cuotv nor zuqc aengx gaatv daaih ganh borqv nzunc. Yie zuqc lorz dongh niuv nyungc. Jangx la'kuqv mv lorz dongh niuv nyungc, lorz mv nyungc daaih naaiv gauh aqc borqv. Mv baac borqv jienv aqv, tuaih mangc gaax, seix mangc gaax. Laengz zingh oc. Da'naaiv nziaauc guaav fun nyei, cuotv seix hnoi maaih guaav faqv loh i dauh, i dauh guaav faqv cuotv seix hnoi. Daaih mangc daaih ninh mbuo. Daaih naaiv nyei i dauh zungv nyei sieqv fun bung, sieqv bung, i dauh zungv sieqv nyei fu'jueiv, sieqv nyei guaav fun. Mbuo daaih nziaauc mangc daaih mbuo, mangc daaih mbuo. Camv daaih huaav. Mangc jienv ninh mbuo lo deix, dorn deix janx-dorn. Mbuo mbenc ziangx naaiv loh, mbenc ziangx naaiv. Dieh lorz haiz hietv jienv naaiv, mbenc ziangx dorngx hietv jienv naaiv bun ziqv orv ziqv jienv aqv. Naaiv dauh dorn-laai naaiv, meih mangc daaih naaiv dorn-laai. Dorn-laai jienh gauh lorqc ziqv orv naaiv. Naaiv heuc dorn-laai nor. Yie mbuo benx guaav faqv maiv loh ninh, ninh maa zungv benx nyei fun mi'aqv. Ninh naaiv benx faqv mi'aqv. Jienh gauh lorqc ninh. Yie naaiv mangc jienv ninh zoux gong ziqv orv lo haaix nzueic gorx mangc gaax. Mangc gaax naaiv ziqv daaih nzueic dingc loh, ga'sie. Mangc gaax naaiv, ziqv duqv nzueic gorx. Kuv haic oc, mbuo daaih caux jienv nyanc oc. Dengv mbuo buatc liuz daaih caux jienv nyanc nor gengh hnangv nor laengz zingh oc.